Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dzurriyyati ajma'in, lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruh fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi wa ma ta'akhkhar. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, amma ba'd. Yang ulun hormati dan ulun muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah salat subuh yang ulun hormati. Alhamdulillah, puji dan syukur selalu kita tujukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan taufik, hidayah, dan inayahnya kepada kita bersama, sehingga kita dengan ringan hati melangkahkan kaki untuk datang ke masjid atau ke tempat yang mulia ini dalam rangka yaitu melaksanakan salat subuh berjamaah, kemudian i'tikaf, dan sebelumnya dilaksanakan yaitu sembahyang qabliyah subuh. Kemudian salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya, dan para tabi'in dan para tabi'at tabi'in ila yaumil akhir. Hadirin rahimakumullah. Kita sekarang sudah memasuki malam, apa, hari yang ke-21. Hari ke-21 untuk mengambil berkah. Ulun terlebih dahulu menguraikan atau sedikit menyintil, jar urang nih, kepada masalah yaitu malam yang mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Walaupun nantinya ulun akan menyampaikan sebuah hadis, yang hadis ini yang disampaikan oleh Jibril kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk mengambil berkah, ulun pertama menyampaikan yaitu tentang malam yang mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar, malam 10 nang akhir ini adalah malam yang sangat mulia. Yang di antaranya yaitu turun atau di antaranya malam Lailatul Qadar. Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh, apa, Siti Aisyah radhiyallahu anha, ujar sidin, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. Ujar Siti Aisyah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu apabila masuk 10 nang akhir daripada bulan Ramadan, أحيا الليل, menghidupkan akan malam. وأيقظ أهله, dan membangunkan keluarga-keluarganya. وشد المئزر, dan maikat, di sini asal kata maikat tali pinggang. Ujar kita manguati, yaitu pakaian sidin. Nah, jadi malam 10 nang akhir ini, Nabi kita bersiap-siap menghadapi 10 bulan Ramadan nang akhir ini. Karena di dalam bulan Ramadan itu, yang akhir, 10 nang akhir itu, ada salah satunya malam yang paling mulia, yaitu lebih baik daripada 1000 bulan. Seperti hadis Nabi, "التمسوها في العشر الأواخر، فإنها وتر في 21 أو 23 أو 25 أو 27 أو 29 أو آخر ليلة، فمن قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر." Ujar Nabi, "التمسوها." Ni perhatiakan, ujar Nabi nih, nang di dalam bulan Ramadan 10 nang akhir itu. Karena di dalam 10 nang akhir, ujar sidin, ada satu malam, malam yang ganjil, yaitu malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, malam 29, dan akhir daripada bulan Ramadan. Itu ada salah satu malam turunnya Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ini turunnya menurut itu dalam hadis Nabi. Tapi menurut pendapat Imam Ghazali, ini Imam Ghazali ini adalah salah satu ulama sufi, berpendapat sidin Imam Ghazali tentang malam Lailatul Qadar itu. Napa kita ambil, kita petik daripada di dalam kitab I'anatut Talibin juz 2, halaman 257. Di situ Imam Ghazali menyebutkan, Lailatul Qadar itu dilihat, ujar sidin, dari awal Ramadan. Ujar Imam Ghazali nih, pendapat Imam Ghazali. Dilihat dari awal Ramadan, jika hari Ahad atau hari Arba, ujar sidin, awal Ramadan itu, Lailatul Qadar itu malam ke-29. Malam Ahad atau malam Arba, Lailatul Qadar itu akan turun pada malam 29. Kemudian, ujar sidin, apabila awal Ramadan itu hari Senin, maka Lailatul Qadar itu malam 21, ujar sidin. Malam 21 hari Senin. Jika awalnya hari Selasa atau hari Jumat, puasanya tuh Selasa atau Jumat, maka Lailatul Qadar itu malam 27, ujar sidin. Nah, kada nang kananya lagi kalau kaya kita nih. Jika awal Ramadan itu Kamis, nah ini ya kita Kamis kalau nah. Kamis awal Ramadan, maka Lailatul Qadar akan turun, ujar Imam Ghazali, pada malam 25. Nah, malam 25 belum terliwat ini. Jika awalnya Ramadan itu hari Sabtu, maka Lailatul Qadar itu malam 23. Nah, jadi semuanya tuh ganjil terus tuh nah. Malam 23, malam 25, malam 27, malam 21, malam 29, ganjil terus tuh. Nah, ini pendapat Imam Ghazali di dalam kitab I'anatut Talibin disebutkan sidin ini. Nah, jadi nang kada bataha lagi, sekira takana ka-10-nya. Kada bataha luput lagi tuh. 10 malam bersiap-siap apa, qiyamul lail, ujar kita menghidupkan bulan Ramadan, 10 bulan Ramadan ini qiyamul lail. Maka apabila kita beribadah di dalam turunnya Lailatul Qadar itu, kita diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahala 1000 bulan. Kalau jangan salah, 1000 bulan ini 83 tahun lebih tu nah. 83 tahunan itu. Nah, maka beribadah 80 tahun, 83, bah, kada sesadikitan. Kita haja beribadah tarawih sabulanan, yaitu 23 rakaat haja, sudah, apa, riang-riutan sudah badirinya. Malayang-layang haja, kaya dapat, kaya ditampur angin. Nah, jadi kita handaknya kita beribadah ke-10-nya kada bataha lagi. Bila ke-10-nya tu tamasuk, ai kada melihat aja Lailatul Qadarnya, sama melihat sama kada, sama dinilainya pada 1000 bulan jua. Sapalih ada nang menjaga, mun kada dijaga, maka ujar, mun kada malihat, kada dapat itu 1000 bulan, kada kaitu. Bila kita beribadah pada malam Lailatul Qadar itu, walaupun kada melihat, kada tahu napa, tetap kita diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa, Allah Subhanahu wa Ta'ala 1000 bulan. Ini di dalam, apa, menurut hadis Nabi, amun dicucukakan lawan Imam, apa, Imam Ghazali tadi, pas haja jua. Nabi memadahkan malam-malam nang ganjil. Nah, Imam Ghazali maitihi awalnya, ujar. Nah, ini malam Lailatul Qadar handaknya kita hidupkan malam-malam 10 nang akhir ini agar kita beribadah, beribadah, yaitu ibadah kita itu nantinya akan dinilai berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kembali ulun kepada nang ulun kehendaki membicarakan hadis Nabi nih. Kembali tadi untuk mengambil berkah kita. Nah, sekira-kira mudah-mudahan kita ini untuk selanjutnya ini beribadah dengan sebaik-baiknya, menghidupkan bulan Ramadan, 10 nang akhir bulan Ramadan. Hadis Nabi, "Innahu kana dzata yaumin jalisan khazinan fa'atahu Jibril alaihi salatu wassalam, faqala, 'Ya Muhammad, ma hadzal khaznu a'tallahu ta'ala li ummatika khamsata asya.'" Ujar Nabi, pada suatu hari, napa Nabi itu duduk, duduk sendirian, khazinan, dalam keadaan duka cita. Nabi ini taungut, cara bahasa kitanya. Napa taungut itu? Mamikirakan umat kita. Mamikirakan umat Nabi itu kaya apa nih kerusakan-kerusakannya. Dan sampai Nabi itu menyiarkan dakwah beliau dihalang-halangi oleh napa, orang non muslim, sehingga sidin berduka cita. Bahkan Nabi itu pernah napa, dilimpari orang dengan batu, yaitu menyampaikan dakwah kepada umat, disakiti orang, napa sampai berdarah tumit sidin, dilimpar pada waktu terjadinya ini, waktu sidin ke Taif. Di Makkah, yaitu udah di apa, dicarii orang tarus, lari sidin ke Taif. Napa sampai ke Taif, tahu-tahu dilimpari orang jua lawan batu sampai berdarah. Amun wayah ini orang menyampaikan dakwah kadada lagi kalau nang kaya itu. Paling-paling disariki orang, wah, ujar orang pahaharatnya, macam-macam nitu aja disampaiakan. Paling-paling kaya itu. Nah, amun zaman Nabi, Nabi sampai disakiti orang. Sehingga Nabi pernah duka cita sidin. Kemudian pada saat sidin duka cita itu, fatahu Jibril, datang Jibril. Datang Jibril alaihi wassalatu wassalam, maka berkata, "Ya Muhammad, wahai Muhammad," ujar Jibril, "ma hadzal haj, nangapa nang didukaakan nih, nang Nang disadihakan napa? Ujar Jibril, nangapa nang disadihakan Muhammad? A'tallahu ta'ala li ummatika khamsata asya. Allah itu sudah mengasih bagi umat engkau lima macam. Lima macam sudah dikasih umat engkau tu. Walam yu'tiha li ahadin qablak. Nang kada dikasih kepada seseorang sebelum engkau tu, Muhammad tu, belum kadada dikasih nang lima macam tu. Nah, ini satu kemuliaan kepada umat engkau, dan sebelum umat engkau ini kada dikasih itu nang lima macam, kada diberi. Nang pertama nang mana? Al-awalu, ujar Jibril. Napa? Ana inda zanni abdi bi wala yukhalifu zannahu. Aku, ujar Tuhan, ketika disangkakan oleh hambaku itu dengan aku, apa nang disangkakan oleh hambaku tu lawan di aku, ujar Allah, wala yukhalifu zannahu, kada menyalahi sangkaannya itu. Zan ini adalah tabanyak ka nang benar. Kalau syak itu sama. Kalau jadi nang ragu-ragu itu, anu, kalau di bahasa Arab lain-lain. Kalau syak sama separuh, fifty-fifty. Tapi kalau zan ini banyak ka nang benar. Nah, napa nang disangkakan oleh hambaku itu lawan aku, ujar Allah, itulah nang disangka, apa nang kuberikan. Misalnya, kita berdoa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyangka lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala kada dikabulakan, jar sapanjang-panjang doa, ujar. Amun nang dikabulakan, ujar. Itulah, bebarang haja, bahkan sambil bediri-diri ha. Bahkan badoanya kada beadab ha. Maandak tangan di, apa, di lutut haja nah, ujar, badoa. Baandak tangan di lutut atau sambil macam-macam nah di tangan badoa. Kada beadab dalam badoa. Karena kenapa? Kada merasa hati ini bahwasanya kita meminta lawan Allah itu pasti dikabulkan. Tapi karena disangkakan sudah lawan Allah kada dikabulakan, kada dikabulakan. Menurut sangkaan kita, bila Tuhan mengabulakan, kabul tu. Bila sangkaan kita kada, ah, kada kabul jua doa, ayo asal dibaca ah doa. Nah, kada dikabulakan jua. Menurut sangkaan kita. Apalagi kita di dalam bulan Ramadan ini melaksanakan ibadah puasa Ramadan, yaitu mengharapkan ganjaran nang berlipat ganda dari Allah, dan amal-amal ibadah nang lainnya pun mengharapkan ganjaran nang ganal daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi hati napa kada sepenuhnya, ujar urang, kada sepenuhnya maminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maharap lawan Allah, tapi Allah napa kada mengganjar lawan kita. Tapi apabila bahkan sampai kita memperbuat nang di puasa kita di dalam ampat macam kita langgar, baginnya ai. Nang ampat macam nang kita langgar, yaitu badusta, kemudian kita itu badusta, adu domba, gibah, dan jua memandang dengan syahwat, ampat macam kita laksanakan puasa kita, napa kada diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahala. Karena itu dalam hadis sudah disebutkan dalam hadis. Nah, khamsatu asya tuhbitus saum, jar. Takrifnya apa, kemudian tafsirnya apa, tubtilus sawabahu. Khamsatu asya tuhbitu tu ditafsirakan tubtilu sawabahu. Lima macam nang, apa, lima macam nang marusak kepada puasa kita. Bahkan disebutkan oleh Nabi juga, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal asu." Berapa banyak orang nang puasa kada diganjar, kada mendapatkan pahala puasa illa Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'atsy. Kada diganjar puasanya itu kecuali didapatnya hanya lapar dan haus, kata Nabi. Ini Nabi memadahakan lawan di kita. Nah, nang pertama tadi, kembali kepada hadis tadi, pertama, napa nang disangkakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh hambanya itu, itulah. Makanya dalam Quran ada nih, ini dalam Quran ada, "Ana inda zanni abdi bi wala yukhalifu zannahu." Dicari ya dalam Quran, cuma ulun kelumpanan nih di surah napa ini, anunya ada ayat ini. Nah, aku tuh napa nang disangkakan hambaku lawan diaku, kata Tuhan, itulah. Nah, dan kita juga di dalam bulan Ramadan disuruh memuliakan bulan Ramadan ini. Bahkan pada malam hari raya kita disuruh nantinya juga banyak beribadah memuliakan, yaitu malam hari raya dan hari rayanya. Disuruh banyak bersedekah pada hari raya, disuruh banyak bertakbir hari raya, disuruh banyak bertasbih hari raya, kemudian disuruh banyak bertahlil hari raya itu. Tapi kita tradisi ini mahalangi. Tradisinya itu napa? Makin bila mahadap bulan Ramadan, mahadap hari raya, galaduman. Napa? Kambang api. Nang kawitan hakun haja mamudali kakanakan, tukar nang 2000 sampai 5000 sampai 10.000 mamudali, tukar kambang api nah, memuliakan Ramadan, memuliakan hari raya. Padahal itu bukan memuliakan, mahinaakan itu. Karena tradisi orang luar negeri barat itu memuliakan itu dengan cara yaitu kambang api itu. Itu tradisi orang luar negeri itu. Nah, apa itu malah itu menyia-nyiakan. Makanya Guru Ijai itu, arwah Guru Ijai, Guru Sekumpul. Ada kalo masih kasit, ulun masih ada menyimpan WA sidin tuh. Ujar sidin, wahai orang apa, wahai umat Islam, nah ujar sidin waktu bebacaan tuh, wahai umat Islam, janganlah, ujar sidin, apa, melaksanakan kambang api. Sambati sidin macam-macam. Jangan melaksanakan kambang api. Itu dilarang, ujar sidin. Sampai sidin berucap, aku kada rida, aku kada suka, ujar sidin. Asalnya dinto suara sidin, Guru Ijai itu. Aku, ujar sidin, kada suka, aku kada rida umat Islam melaksanakan kambang api itu. Minta, ujar sidin, petugas nah, jangan sampai, apa, agar melarang nang kambang api itu. Ini ada haja, ulun ingat di Barabai sampai 20-an juta wani bekurban untuk manukar kambang api. Kanapa ulun tahunya? Ulun waktu batugas, sedikit bekisah nih. Waktu batugas di Barabai, kanapa ulun tuh ditunjuk ulih bupati katua PHBI sekabupatin. Nang sekretaris ulun wahini tu Pak Agung, arwah Pak Agung, nang kapala Diknas kalau jangan salah sampai ke sekda sidin, yang sampat jadi meninggal orangnya sudah. Nah, pada saat itu kami ditakuni oleh bupati napa untuk merayakan nih malam hari raya ini. Jadi kami jawab, karena dipanggil sidin, kami akan melaksanakan takbiran keliling, Pak Bupati ai. Takbiran keliling dan kami berikan hadiah siapa nang terbaik, baik bacaannya ataupun arak-arakannya akan kami beri hadiah. Takbiran keliling. Ada pakai Habsyi tuh. Nah, pada malam hari raya itu, kadada menyuruh kami tuh supaya membawa sebanyak-banyaknya kambang api itu, kadada. Sakalinya imbah baisa kami, ulun baisa di Barabai. Habis baisa, basiap-siap, antara lapangan Dewi Warna tu ada jalan pinggir banyu, ada tibang ka halaman bupati jua. Sakalinya sudah, balum kami bamula, sudah gadauguman. Baantang nang di pinggir banyu lawan nang di halaman bupati itu. bahan apa, kambang api. Napa galaduman? Bahkan sampai kami itu handak bemula betakbiran itu minta nah, beberapa orang beminta, minta kambang api ampihan dulu. Kami handak melaksanakan takbiran. Langsung takbiran keliling. Kada dihirauakannya, tatap galaduman. Ujar sidin tuh, si anu tuh jar, sampai sakarung Pak Haji membawa kambang api, 20 juta jar menukar. Umai, jar ulun. 20 juta itu seandainya kita gunakan ke jalan agama, yaitu memberi, apa, bersedekah kepada fakir miskin, 20 juta itu. Coba 20 juta tu umpama 500 ribu kita bari fakir miskin tu, bah, suka banar. 500 ribu haja saikung orang, berapa? 20 juta itu 40-an kalo tuh. 40-an orang nang dibari. Maka doa orang fakir itu adalah mustajab, ujar. Mustajab kalau doa orang fakir itu. Nah, 40 orang tu yakin dikabulkan oleh Allah doanya. Maka orang nang sakit ini, bah, amun dibarii lah saling banyakan itu, macam-macam doanya. Mudah-mudahan murah rezeki, mudahan panjang umur, mudahan macam-macam, mudahan lakas babini, ujar. Macam-macamnya. Bila orang nang kada, nang bujangan, atau jua bila orang nang balu atau anu bujang, dipadahakannya, didoakannya lakas babini tu. Nah, bamacam-macam doanya. Maka orang fakir ini, karena orang fakir itu termasuk ada orang nang menguatkan negara kita, kampung kita, orang fakir itu. Karena hadis Nabi, hadis Nabi itu empat macam kuatnya suatu desa atau kelurahan kah, kabupaten kah, provinsi atau suatu negara kah, kuatnya itu dengan empat macam, jar Nabi. Quwwatul bilad bi arba'ati asya, ujar. Kuatnya itu negara, dan itu pang asa dengan empat macam. Ini ulun buat pang di dalam konsep khutbah ulun. Karena ulun mohon maaf nih kena hari raya kada beada di sini nih. Karena sudah sabulan nang liwat diminta oleh kabupaten makhutbah di lapangan, lapangan Dewi Warna. Jadi badahulu napa manyerahkan konsep. Jadi konsep itu tabuat, ulun buat itu di dalam hadis Nabi yang berbunyi, "Quwwatul bilad bi arba'ati asya." Kuatnya suatu negeri, suatu desa, atau suatu kecamatan dengan empat macam. Pertama, bi ilmul ulama. Pertama, ilmunya para ulama. Nang kedua, napa? Bi adlil umara, dengan adilnya para pemimpin. Nang ketiga, yaitu bi sakhawatil aghnia, yaitu dengan murahan, ya, kita dengan pemberian orang nang kaya. Orang kaya-kaya ni mau bebeberi tuh. Nang keempat, yaitu bi du'ail fuqara, dengan doanya orang fakir. Tu ulun buat dalam khutbah ulun itu. Kada tasinggung kalau buhan pamimpin-pamimpin dintu. Dintu haja pang ulun buat di dalam khutbah itu. Sudah diserahkan, apakah sudah diperbanyak oleh kabupaten, kada tahu lagi. Kada ada beritanya sampai kena di ulun sudah. Cuma kirimakan haja gambar pian, ujar, di WA lawan khutbah, anu, khutbah pian, ujar, nang pacang disampaikan hari raya. Sudah tapinya, handak kami perbanyak, ujar. Nah, cuma mohon maaf, hari raya ulun kada kawa di masjid saurang, nah, masjid kita ini. Jadi, tapi ada haja, baik wakil ada haja, sekretarisnya ada haja di masjid sini kena. Itu antara dua ini mana kena sambutan di hari raya. Nah, satu tadi leh, kembali kita kepada hadis Nabi, yaitu Allah itu, napa yang disangkakan oleh hamba terhadap Allah, itulah satu. Dan kedua, wasani man satara alaihi fid dunya la yafdahuhu yaumal qiyamah. Siapa-siapa nang menutupi keaibannya di dalam dunia, Allah akan kada membukakan aibnya itu di hari kiamat. Nah, amun inya kaipan-kaipan di dunia, melaksanakan kaipan-kaipan di dunia, disembunyiakannya, kada dibukanya lawan orang, napa? Insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kada membukakan di akhirat nantinya kaipan-kaipan itu. La yafdahu yaumal qiyamah, kada membukakan aib itu. Amun kada dibukakan oleh Allah aib kita, berarti diampuni. Nah, jadi jangan kita, adapun keaiban, jangan sampai ada dibuka. Amun kita buka, ada kaina keaiban-keaiban, keaiban saurang atau keaiban urang dibuka, napa? Apabila dibuka sebagai saksi nantinya kepada orang lain, memperkuat keaiban kita kalau kita buka. Kita buka keaiban, napa? Yaitu akan menjadi saksi orang nang mendengarnya. Nah, jadi Allah akan menutupi kaina pada hari kiamat kalau jangan membukaakan keaiban di dunia itu. Nang katiga, wassalisu lam yughlaq ala ummatika babut taubati ma lam yugharghiru. Ujar Jibril, "Wahai Muhammad, tidak ditutup atas umat engkau pintu tobat ma lam yugharghiru, selama itu belum sampai ke tenggorokan." Jadi sama apa, umat engkau itu kada ditutup tobatnya kalau kada sampai rohnya ke halukum. Bila sampai ke halukum, handak betobat kada boleh, kada kawa lagi. Atau ada jua lagi di dalam hadis lain, selama belum matahari timbul di barat. Amun matahari timbul di barat kena, busiah isuk kah timbul di barat, nah kada tahu kita, kada diterima lagi tuh. Makanya disuruh kita tobat itu sesegeranya. Kapan pun, pabila pun, bila berbuat kesalahan, bersegera dengan tobat. Jangan mahadang kaina, maka kita nih kaina ha tarus nih tobat itu. Kaina gin dahulu ja, asa panjang lagi umur. Nah, jadi kada ditutup tobat itu atas umat engkau, wahai Muhammad, babut taubah ma lam yugharghir, salama kada sampai roh itu ke halukum. Nah, nang keempat, ulun capati ai nah, ya anu parak waktu nah. Nang keempat, warrabi'u, nang dikasih kepada umat engkau itu Muhammad, man ata bi mil'il ardi khati'atun, khati'ah, yaghfiruhallahu lahu ba'da ayyakula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang keempat, wahai Muhammad, umat engkau itu banyak beisi kesalahan, walaupun sepenuh bumi ini. Banyak kesalahan, sepenuh bumi ini kesalahannya. Yaghfiruhallahu lahu ba'da ayyakuna. Niscaya maampuni Allah akan orang itu sesudah inya mengata, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kan jadi ganal banar lah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu marubuhkan, mahancurkan segala dosa-dosa kita, walaupun ujar Jibril sepenuh bumi ini dosa kita. Nah, tapi dosa dengan Allah, tapi inya nih hibak dunia ini penuh dengan dosa, apa, bumi ini. Napa Allah akan mengampuni dosa itu apabila inya mengata, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kan jadi malabur dosa kita nih, la ilaha illallah. Jadi banyak kita berzikir, banyak-banyak kita mengucapkan zikrullah, la ilaha illallah ini. Karena dosa-dosa kita habis lebur nih. Tapi amun inya lawan makhluk, minta ampun lawan makhluk dahulu. Bila menyambat di urang, minta ampun dahulu, minta rida dahulu kepada nang kita sambat. Ini berkaitan dengan makhluk ini. Nang maksud ulun itu adalah nang sepenuh bumi ini adalah kesalahan, Allah mengampuni itu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala kesalahan kita. Kemudian nang kalima, kalima itu wal khamisu, nang kada di, apa, kada pernah nang dikasih kepada umat sebelum Nabi, nang kalima yarfaul azab anil amwat bidu'ail ahya. Diangkatkan, dihilangakan azab daripada orang-orang nang mati Bidu'ail ahya, dengan doanya orang nang hidup. Nah, nini nang nih, tapi ini banyak ditantang orang. Orang menantang, napang ja udah mati, apa, beamal. Kaya apa udah mati aja. Mati kada kawa lagi menambah amal ja. Nang hidup gin kada kawa lagi mengirimi, ujar. Pada itu nih. Padahal ada hadis Nabi, bahkan nih hadis qudsi nih. Napa? Yurfa'ul azab, diangkat oleh Allah, yarfa'ul azab, mengangkat Allah Subhanahu wa taala akan azab anil amwat, daripada orang-orang nang mati. Kenapa diangkat? Bidu'ail ahya, dengan doanya orang nang hidup. Orang nang hidup mendoakan nang mati. Misalnya, kita mendoakan kepada dua ibu bapa kita, Allahummaghfirli wali walidayya. Itu amun saurangan tapinya. Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa dua ibu bapaku. Wali walidayya, wali jami'il muslimin wal muslimat, dan sekalian orang muslim laki-laki dan muslim perempuan. Didoakan oleh nang orang nang hidup, habis jua napa? Diangkat azabnya di dalam kubur. Nih dalilnya nih. Kalau silahkan aja hendak mencatat di dalam kitab Durratun Nasihin halaman 36 dalilnya ini. Jadi amun ada orang memadahakan yaitu kada kawa dihilangakan lagi azab di akhirat itu, orang nang mati-mati itu kalau di neraka tetap aja di neraka. Nah, kita kawa nang hidup ini kawa membantu. Napa dalilnya? Yurfa'ul azab anil amwat bidu'ail ahya. Diangkat segala azab orang nang mati itu dengan sebab doanya orang nang hidup. Orang nang hidup mendoakan lawan nang mati. Nah, anaknya misalnya, atau keluarganya, atau jirannya mendoakan lawan nang mati. Napa? Sekira diangkat dosanya orang nang mati itu. Nah, insyaallah itu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala doanya. Doa ini napa? Makanya di dalam hadis Nabi, doa itu silahul mukmin. Doa itu adalah napa, senjata orang mukmin. Silahul mukmin jar, senjata orang mukmin. Kemudian doa itu ada jua Nabi mengatakan, ad-doa mukhul ibadah. Nah, doa itu adalah intisarinya ibadah. Jadi jangan sampai kalau beribadah kada berdoa. Napa intisarinya ibadah itu adalah doa itu. Nah, jadi kalau ada orang yang memadahakan apa kada sampai nang apa nang diberikan pahala orang yang hidup itu diniatakan untuk nang mati kada sampai, ada itu adalah ada dalilnya di dalam kitab I'anah jua itu. Napa? Yasilu lil mayit kullu ibadatin tuf'alunya. Sampai kepada mayat tiap-tiap ibadah nang diperbuat orang. Nang hidup ini beribadah, dihadiahkannya kepada seseorang sampai. Nya ada nang ulun waktu di Haruyan dahulu, kada sampai aja. Oh, apa ibadah nang hidup ini kepada nang mati sia-sia banar aja. Nah, hadis Nabi ada mengatakan sudah, yasilu lil mayit kullu ibadatin tuf'alu, sampai kepada mayat tiap-tiap ibadah nang diperbuat, kullu ibadatin tuf'alu, nang diperbuat orang nang hidup ini. Jadi wajar haja kita masih mahaul, sampai haja. Apalagi mahaul tu banyak banar pahalanya. Orang mahaul tu pertama silaturahmi, kedua membaca-baca ayat Al-Quran, doa-doa, kemudian napa? Sedekah ada jua di situ. Makanan itu sedekah jua tuh. Nah, dipadahakan kada sampai jar. Nah, amun inya ada madahakan kada sampai, ayo haja urusan ikam haja nitu. Nah, amun didakwahakan jangan nitu. Karena hadis Nabi itu kada kaya itu. Inya apa, memaham hadis tu, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Bila mana mati anak Adam, putus amalnya. Enggak di situ aja. Mati anak Adam, putus amalnya. Padahal ada sambungan hadis, illa min salasin aja. Kecuali tiga. Tiga itu sampai itu. Nah, jadi jariah, ilmu nang beri manfaat, anak nang soleh, nang tiga itu. Ada sambungan hadis. Nah, kira-kira cukup sampai di sini apa nang ulun utarakan. Mudah-mudahan ada berkahnya, ada manfaatnya kepada kita berataan, bukan kepada pian haja, kepada ulun pun. Mudah-mudahan kita dapat berkah, dapat apa, ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala, ya, apa, pahala nang berlipat ganda sehingga kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma auda'naka kama 'allamtanahu fardudhu ilaina inda ihtiyajina ilaih. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi. Waftah lana abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan shaliha wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.